Hiç düşündünüz mü? Okyanusun kenarındaki bu küçücük ülke nasıl oldu da bir zamanlar dünyanın yarısına hükmeden dev bir imparatorluk kurdu? Avrupa'nın en batı ucundan yola çıkan Portekizliler, bilinmeyen denizleri aşıp kıtaları birbirine bağladı. Bu, sadece bir ülkenin değil, dünyanın kaderini değiştiren bir hikaye. Gelin, Portekiz tarihinin şaşırtıcı ve macera dolu sayfalarında birlikte bir yolculuğa çıkalım. Her şey binlerce yıl önce, Keltlerin bu topraklara yerleşmesiyle başladı. Sonra Roma geldi, bölgeye Lusitania adını verdi. Roma yıkılınca Vizigotlar, ardından 711'de Müslüman orduları geldi ve İber Yarımadası'nda yepyeni bir dönem başladı. Yüzyıllar süren bu etkileşim, Portekiz kültürünün DNA'sını oluşturdu. 12. yüzyıla geldiğimizde ise tarih sahnesine bir lider çıktı. Afonso Henriques. 1139'da kendini Portekiz kralı ilan etti ve 1143'te ülkesinin bağımsızlığını tüm dünyaya kabul ettirdi. En kısa süre sonra Portekiz'in sınırları da çizildi ve bu sınırlar Avrupa'nın en eski ve en değişmez sınırları olarak tarihe geçti. Ve işte o meşhur 15. yüzyıl. Keşifler çağı, Prens Henrique'nin vizyonuyla Portekizli denizciler okyanusun bilinmeyen sularına yelken açtılar. Bu sadece bir macera değil, aynı zamanda yeni ticaret yolları ve zenginlik arayışıydı. 1415'te Kuzey Afrika'daki Ceuta'yı fethederek deniz aşırı imparatorluklarının ilk adımını attılar. Bu, domino etkisinin başlangıcıydı. 1488'de Bartolomeu Diaz, Afrika'nın en güney ucuna yani Ümit Burnu'na ulaştı. Bu keşif en büyük hedefe giden yolu açtı. Sadece 10 yıl sonra 1498'de Vasco da Gama, denizden Hindistan'a ulaşan ilk Avrupalı oldu. Baharat yolu artık Portekiz'in kontrolündeydi. Durmadılar. 1500 yılında Pedro Alvarez Cabral, rotasından biraz saparak tesadüfen Brezilya'yı keşfetti. Artık Portekiz, Brezilya'dan Afrika'ya, Hindistan'dan Uzak Doğu'ya uzanan devasa bir küresel güçtü. Ancak her yükselişin bir inişi vardır. 1580'de taht krizi yüzünden Portekiz, 60 yıl boyunca İspanya'nın yönetimi altına girdi. Bu dönemde imparatorluk zayıflasa da bağımsızlık ateşi hiç sönmedi. 1640'ta Bragança Hanedanı önderliğinde yeniden bağımsızlıklarını kazandılar. 18. yüzyılda ise Brezilya'dan akan altın ve elmaslar sayesinde ülke yeniden büyük bir zenginliğe kavuştu. Ta ki 1755'e kadar, o yıl Lizbon'u vuran büyük deprem, ardından gelen tsunami ve yangınlarla şehir yerle bir oldu. Bu, sadece Portekiz'i değil, tüm Avrupa'yı sarsan bir felaketti. 19. yüzyıl, Napolyon savaşları, siyasi çalkantılar ve Brezilya'nın bağımsızlığını kazanmasıyla geçti. Monarşi zayıfladı ve 1910'da Portekiz, Cumhuriyetini ilan etti. Ancak demokrasi uzun sürmedi. 1933'te Antonio Salazar, Estado Novo adını verdiği otoriter bir rejim kurdu. Bu baskıcı dönem tam 41 yıl sürdü. Ve 25 Nisan 1974'te tarih yeniden yazıldı. Halk ve ordu tek bir kurşun bile atmadan askerlerin silahlarının namlularına karanfiller takarak diktatörlüğe son verdi. Bu yüzden adı Karanfil Devrimidir. Bu kansız devrimle Portekiz demokrasiye yeniden kavuştu. Devrimin ardından Afrika'daki koloniler bağımsızlıklarını kazandı ve Portekiz artık modern bir Avrupa ülkesi olma yoluna girdi. 1986'da Avrupa Birliği'ne katıldı. Lizbon'da düzenlenen Expo 98, ülkenin dünyaya yeniden açılan penceresi oldu. Günümüz Portekiz'i ise tarihini koruyan ama aynı zamanda teknolojiye, yeniliğe ve sürdürülebilirliğe yatırım yapan dinamik bir ülke. Bir zamanların büyük kaşiflerinin torunları, bugün o keşif ruhunu bilimde, sanatta ve girişimcilikte yaşatıyor. İşte Portekiz'in hikayesi, hem küçük bir coğrafyadan çıkıp dünya tarihine yön veren büyük bir medeniyetin öyküsü. Bu ilham verici yolculuğu beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.